Сьогодні до нас частини прибуло 79 військовослужбовців, які перебували в полоні в місті Донецьк. На даний час їм надається медична допомога, психологічна допомога, і також вирішено питання про забезпечення їх довідками, що вони являються військовослужбовцями, та як багато пишівсі з них прибули без будь-яких документів. Ведеться довідки про. Те, що вони є військовослужбовцями частини, довідки на те, що вони перебували в зоні проведення антитерористичної операції. Потім після цього їм надається відпустка. На даний час прибуло 79 військовослужбовців нашого батальйону на Донбасу. Я фактично, я майор запасу, але випадка виконував функції рядового. А де ви попали в плен. Ну і Іловайськ. Іловайський. Іловайський котел, другого не було котла. Де ви були в плену? Були в підвалі СБУ в Донецьку. Нас росіяни від. Теперь я им передаю, если это будет возможность привет э, подполковнику Лисицы, который дал слово офицеров э, советской Красной этой русской армии, что они нас не сдадут в ДНР, потому что если там были сведения, что если мы попадаем в руки ДНР, то они нас отправляют домой только по частям. Я ехал в, в последнем заключении колонны. Я могу только одно сказать: я, честно говоря, вы понимаете, что Войны я не ощущаю. Я еду, я вижу, я вижу фильм, передо мной взрываются машины, все горит. И я не могу понять, что это кино. Я еду за рулем и вижу кино. Я в шоке, честно говоря. Значит, у нас именно батальон «Донбасс», дело в том, нас разделили, 25 человек осталось в подвале, mm -hmm. а 66 уехало в Иловайск для восстановление. Они там так хотели показать, что вот mm -hmm. «Донбасс» восстанавливает то, что сам разрушил. Как бы. Хотя по нас стреляли градами, а, а мы разрушили. Ну, то, а... то есть те, кто в Байск, они там какие-то работы делали, правильно? Они восстанавливали, там и стекла стекли, говорят, там, ну такое, помогали работникам, то убирали, мусор уносили. такое. Ну, ну, то, ну, то есть вас там кормили как раз в день, три два раза, раза два раза в день. Два раза в день, да? Значит, в 10 утра и 8 вечера. Какие у вас планы? Лично у вас Ну какие могут быть планы? Неужели вы думаете, я брошу ребят?